nanuma lesu tale na gauna. Au vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vosa bubuluitaki edaidai o Major General Jioji Konusi Konrote me peresitedi vou ni noda matanitu. Era tiko ena soqo ni vosa bubului eso na vakalesilesi vakamatanitu, vaka kina na vuvale nei Konrote. Ni bera ni mai taura na itutu oqo o Konrote, e a liutaka tu na minisitiri qarava na veivakacakacakataki ena noda vanua, ka lewena tale ga na noda mataivalu me tekivu ena 1966. E a veiqaravi tale ga vaka noda mata ki Australia kei Singapore ena dua na gauna, ka mata ni matanitu ki na matabose ni yanuyanu o Rotuma. E cakitaka o Rear Admiral Viliame Naupoto na itukutuku e vakaraitaka o Ben Honeywell, oya ni a siovi na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa mai na mataivalu. E vakaraitaka na tikina oqo o Naupoto ni oti na veibeitaki me baleta na kena siovi na veiqaravi ni ovisa mai na mataivalu, ka vuna na nona solia na nona ivola ni vakacegu o Honeywell ena itekivu ni macawa oqo. Tukuna o Naupoto ni sega ni kila se vei na vanua e vakanamata tiko kina o Honeywell, baleta ni otioti ni ka me cakava na mataivalu me siova na veiqaravi ni ovisa, e tiko na cakacaka era cakava ka dodonu me ra qarava sara vakavinaka. E toqai tale ga ena veitabana ni tukutuku mai valagi na veika e tukuna o Honeywell ni tarovi na ovisa mai na mataivalu me vesuka e dua na sotia ka beitaki na cakacaka lolovira se na sexual assault. O ni sa vakasalataki na dauvolivoli mo ni qarauna vakavinaka na kena voli na wainimate na anti-rain. So vei ira na volia na wainimate oqo e kama na ligadra ena gauna era vakayagataka kina. Ia e toqai toka ena ivola dusidusi ni wainimate oqo, oya me kakua ni tara na kuli ni yago se vakavolekati ki na mata, ka sega ni vakamatatataki tu se wainimate cava e tiko e loma ni tavaya. Ia cakitaka na kabani e veivotayaka na wainimate na Colour Market Limited mai Samabula na veibeitaki oqo. Ki na qito, e rau a mavoa ena yakavi edaidai o Amenoni Nasilasila kei Donasio Ratubuli, e rua na cauravou lewena tiko na timi levu ni Viti ena lewe vitu. E rau a mavoa na cauravou mai Labasa ena kena vakayacori tiko na sotasota ni Macuata Provincial Youth Sevens. E kena irairai tiko ni rau sa na sega ni lewena na rua na imatai ni rua na sotasota ni lewe vitu e vuravura, oya mai Dubai kei South Africa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka.